Serimónia lansamentu avaliasaun impaktu sosioekonómiku husi COVID-19 iha Timor-Leste ba daruak tinan 2021. Avaliasaun impaktu sosioekonomia husi COVID-19 iha Timor-Leste ba daruak iha Hotel Timor, tersa-feira semana ne'e, mak rezultadu koopera ho UNDP, UNFPA, UN Women, UNICEF, Eskritóriu Kandidatór Rezidente ONU Timor-Leste, no Diresaun Jerál Estatístika, Ministériu Finansas Timor-Leste. Koordenadór Nasoins Unidas ba Timor-Leste, Roy Trivedi, hateten, objetivu husi survey ne'e atu identifika impaktu husi COVID-19 ba indivíduu, uma-kain no komunidade atu dezenvolve rekomendasaun sira hodi informa liután kona-ba intervensaun no rekuperasaun COVID-19 ba nesesidade oioin. Ida-ne'e maka estudu ida ne'ebé primeiru liu, ne'ebé haree ba impaktu husi COVID-19 ba ema hotu-hotu iha país. Estudu ida-ne'e buka tuir mós informasaun kona-ba impaktu hasoru empreza mikro, ki'ik, médiu sira. Ha'u haree impaktu saida maka sira hasoru durante pandemia ne'e. Hanesan ita hatene, impaktu husi COVID-19 ne'e afeta ema hotu-hotu iha mundu tomak. Mas husi estudu ida-ne'e, rezultadu de primeiru ita haree maka katak ema hotu-hotu sente satisfeitu ho resposta ne'ebé mak governu fó. Aleinde ne'e, reprezentante UNDP Munkhtuya Altangerel hatutan, survey ne'e importante tebes hodi ezamina dimensaun jéneru husi pandemia, identifika medida sira ne'ebé presiza apoiu grupu vulneravel liu, inklui indivíduu sira ne'ebé moris iha kiak, idozu sira, ema defisiente no labarik sira. It's also very, very important to understand that some households have many dependents. So children, five children or more, or they have two or three pensioners living with them. So these households are the most fragile. So we need to also pay attention to the individuals with disability, people who are, the households who are headed by the women only. And so these are the households that are exhibiting deeper level fragilities, which must also have some specialized social protection program, which really reaches to them in time so that they don't have to resort to the emergency livelihood coping strategies. Estudu ne'e mós haree ba uma-kain sira ne'ebé mak vulneravel tebes, liuliu tanba uma-kain sira ne'e iha ema ho defisiénsia, iha labarik barak, iha ema idozu sira, i sira-ne'e iha situasaun sira-ne'e hetan impaktu boot liu, tanba sira-nia vulnerabilidade. Tanba ne'e mak ita presiza iha polítika ida, polítika protesaun sosiál ida di'ak liu, para bele tau matan ou fó asisténsia ba membru uma-kain sira ne'ebé vulneravel. Reportajen Germandina Xavier, Antoninus Malai, Televizaun Timor Post.